Devis esti la glaciaĵo. Estis la extrema doloro, kvazaŭ mia animo estus en enlanda milito kun miaj internaj organoj. Antaŭ tio estis la naŭzo kaj diareo. Tuta semajno de senĉesa vomado kaj fekado de malpura akvo. Kaj en tuj antaŭ ĉio ĉi estis la glaciaĵo. Estis marto. Kaj marto en Filipino estis ĉiam seka kaj varma kaj koleriga. Kaj kiel kutime glaciaĵo estis multe postulata. Sorbeto, fabrika glaciaĵo, glaciaĵo en konuso, glaciaĵo en taso. Ĉia kaj ĉiu malvarma deleganta dolĉaĵo valoris ĉiun elspezitan monon. Vendistoj vendas ilin per duradaj fridujoj, ombrataj de la tipa ombrelo en primaraj koloroj. Mi estu kaptinta la misaĵon, kiam mi vidis homojn evitantajn tiun apartan vendiston. Sed estis ordinara semajnfino en ordinare homplena urbocentro. Estis neniu kialo por esti singarda. Do mi aĉetis konuson kaj manĝis ĝin dum mi marŝis al la komputilbutiko. La dolĉaĵo malaperis rapide, same kiel ajna ŝajno de kutima homa vivo por mi. Kiel mi diris antaŭe, poste la glaciaĵo estis la naŭzo, kaj poste la neklarigebla doloro, kaj poste la klonado. Tio komenciĝis post kiam la doloro malaperis. Ni ruliĝis sur la lito unu tagon kaj post kiam mi sentis min decideme pli bona, mi iris al la duŝo. La banĉambro de mia loĝejo estas ekipita per uno male al aliaj loĝejoj en la urbo. Fadenoj de mia hararo falis sur la kahelitan plankon. Anstataŭ iri en la defluilon, ĉiu fadeno transformiĝis en kopiaĵon de mi. Duonvoje tra mia ŝampuo 3 plengrandajn klonuloj de mi gapis ĝuste kiel mi gapus se mi trovus 3 nudajn klonulojn de mi mem. Ni ĉiuj kvar forkuris el la banĉambro. Mi povis vidi kelkajn aliajn kreski sur la planko. Kio feke, mi diris. Preskaŭ unuvoĉe ankaŭ la aliaj diris. Mi turnis min al la banĉambro kaj kalkulis 4 aliajn korpojn. Ĉu tio estas reala? Mi diris en malsama korpo. Ĉu mi sonĝas? Mi diris en alia. Mi verŝajne ankoraŭ estas malsana. Estis vere malsanige, ja. Estis kvazaŭ miaj pensoj laŭvorte parolis al mi. Ni ĉiuj serĉis ion por kovri nin, kio estis stranga mem. Daŭris iom da tempo kun unu mi trafanta alian mi, ŝajnigante ke la aliaj mi estis elpensaĵoj de la malsano. Estis la glaciaĵo, unu el mi diris. Ni ĉiuj turnis nin unu al alia. Kiel ajn konsterna tio estis. La glaciaĵo estis la rekta okazaĵo antaŭ kiam ĉio en mia vivo malsupreniris. Sed vi, mi diris, la reala mi. Ĉiu el vi scias ke vi estas klonuloj de mi, ĉu prave? Ke mi estas la originala? Ili kapjesis. Ni estas ekzistence konsciaj. La klonulo kiu portis mian oficejan kostumon respondis. Estas kvazaŭ signalo en niaj cerboj. Se mi rigardas vin, mi ekhavas fortan senton kiu diras ke vi estas la originala. Mi rigardas la ceterajn el ni. Mi scias ke ni estas nur klonuloj. Li iris al la skribotablo kaj rigardis miajn dosierujojn. Mi subite rememoris miajn farendaĵojn. Ni estas tiel surprizaj kiel vi, ĉef, aldonis klonulo, dum li kaptis kaj komencis desegni sur mia muro, apud la amaso da miaj desegnaĵaĵoj. Unu klonulo preferis miajn piĝamojn. Li falis sur la liton kaj simple diris: Mi iom dormu. La aliaj agis per si mem, gapigante min. Mi senmove staris kaj observis la sep, konstatante la aparataĵojn kaj tendencojn. Ĉiu el ni iris al unu punkto, post kiam la komenca eksplodo de perplekseco forvelkis.
Mi ne povas diri al vi la detalojn de miaj pensoj kaj demandojn en tiu momento, sed sufiĉas diri ke mi malrapide sukcesis kvietigi min kaj enpreni la realon ke 7 klonuloj de mi estis vere ene de mia ĉambro. Mi estas kontisto fine. Estas nenio kion mi ne povas konti. Numero 1 portis mian oficejan kostumon, sendepende de la fakto ke estis dimanĉo. Li sidis antaŭ mia teko-komputilo kaj laboris pri miaj kalkultabelaj dosieroj. Mi povis vidi ke li jam ordigas kaj analizas la monatajn enskribojn de unu el miaj klientoj, farante tiom trioble pli rapide ol mi iam povis fari. Numero 2 estis preskaŭ finintan la eskizon de la kreo de Adamo de Michelangelo sur mia muro, super miaj desegnaĵaĵoj de elefanto kaj serpento. Ĉiu linio estis bela kaj kalkulita, kun rapideco kaj efikeco kiujn ĉiu artisto envius. Numero 3 trarigardis miajn vestaĵojn kaj profunde suspiris. Almeno mi havas elegantajn ŝuojn, mi memoras aŭdi lin diri. Li poste inspektis miajn parfumojn, harvakson kaj haŭtotonikojn. Numero 4 ludis Master of Puppets de Metallica per mia akustika gitaro. Li sovaĝe balancis sian kapon, plukante neeblajn notojn. Mi apenaŭ povis fari akordon. Numero 5 riparis mian ĉambron. La libroj estis ordigitaj egale, kun neliaj spinoj aranĝitaj laŭ kolorskemo. Mi poste listigos kelkajn ingrediencojn por la nutraĵvendejo. Ni havos olivoleo kaj ajlo spagetojn ĉi-vespere. Li pensis laŭte. Mi nur kuiris la skatolajn varojn kaj ovojn dum mia tuta vivo. Numero 6 simple kuŝis apud la klonulo en piĝamo, tiu kiun mi nomis numero 7. Mi memoras ke mi subridis pri numero 7. El ĉiuj miaj trajtoj li verŝajne prenis mian maldiligentecon. Jen ĉio kion mi eksciis. Iel la graciaĵo, ĉefa suspektato, fuŝis mian korpon kaj igis miajn falintajn hararajn fadenojn transformiĝi en miajn klonulojn. Ne ordinarajn klonulojn tamen. Ĉiu el ili havis mirinde evoluintan trajton de mi. Komence mi pensis ke ĉiu fadeno kreus klonulon. Do nur por testi, mi deprenis alian fadenon kaj lasis ĝin sur la planko. Nenio. Kio signifas ke estas nur 7 el vi? Mi diris laŭte. 7 klonuloj de mi. La konsterno estis baldaŭ anstataŭigita per ekscito. Sendube mi havis 7 por nutri, 7 da vestaĵoj por lavi, 7 da korpoj kiuj volas kaj bezonas. Sed tio ankaŭ signifis ke mi havas 7 da ŝanco kun pliigita povo preter miaj imagoj. Mi povus esti altnivela kontisto. Mi povus vendi altnivelajn artaĵojn kaj ludi ĉe altnivelaj trinkejoj. Mi ankoraŭ ne eltrovis kion fari al aliaj. 7? Diris numero 1. Mi pensis ke estis ok el ni. Kion vi diras? Mi demandis. Ok se vi inkluzivas min? Sed estas nur 7 el vi klonuloj. Numero 7 vigliĝis kaj eligis profundan ĝemon. Ve, estis 3 klonuloj kiuj forkuris de la banĉambro konviĉe. Estis 5 el ni kiuj transformiĝis poste. Mi ĉirkaŭrigardis por vidi ĉu unu el la 7 ŝercis. Nur 7 el vi eliris el la banĉambro, mi diris al ili. Dum la venontaj tagoj ni komencis aŭdi strangajn raportojn en la provinco. La unua estis 16-jara knabino trovita morta 2 horojn for de nia loĝejo. Ŝia korpo estis nuda de la talio malsupren, kun 22 pikoj sur ŝia brusto. La halto de ŝia tuta vizaĝo estis forigita. Mi estas nur ordinara kontisto. Mi nur desegnas kartonaĵojn.
Mi neniam ludis muzikon per la gitaro kun pli ol kvar akordoj. Mia ĉambro neniam estis pura, kaj mi havas nulan estetikan guston. Sed iu alia ŝatokupo kiun mi disvolvis estis verki horor-rakontojn. Mi havas ĉirkaŭ 20 groteskajn rakontojn pri murdo, konservitajn en mia tekokomputilo. Iu ĵus realigis unu el miaj rakontoj, paŝo post paŝo.